Nos a haya un presentacion awe, pa locual cu ta di parti di minister di, ya, di Dimas, cual ta señor Glenbert Croes. Minister a bin awe pa presenta un maneho, un documento nobo, un beleid nobo cu ta bay bin cune pa locual cu ta maneho di admision na Aruba. Anto, Marco, nos ta agradeci pa su tempo cu el a tuma pa bin duna un splicacion kico ta e intencion e momento aki. Pero esey no ta descarta cu e situacion den departamento en cu nos ta menciona akinan ta hopi dificil. Na cierto momento mi bisa usa minister, masha danki pa presentacion, masha danki pa duna un splicacion, pero realidad ta cuminsa bisa nos cuanto hende tin peticion na Dimas pendiente, cuanto hende tin bezwaar pendiente, cuanto peticion di asilo tin pendiente. Anto cuminsa duna indicacion pa e ciudadano eyfo cu su peticion ta pendiente, locual cu e ke sa ta ki dia ta bay haya un contesta di Dimas si su peticion a wordo aproba of no. Cierto momento el a haci pregunta na su conseheronan, ta resulta cu tin 5.000 peticion pa aña, for di cual mas o menos un 60% ta den bezwaar. Kiermen bo tin 9.000 bezwaar pendiente na Dimas, bo tin 1.800 hende cu a haya bou di su mesun gobernacion un documento pa yena pa pidi asilo 2, 3 aña pasa, cu te awe no por haya contesta, kiermen bo tin mas di casi 12.000 hende pendiente di wak kico ta bay pasa pa locual cu ta nan admision na Aruba. Anto awe bo ta bin den parlamento di Aruba bisa: "No, m'a bin cu un maneho nobo, mi ta presenta un documento, anto nos ta bay cambia e maneho aki." Ki garantia bo ta duna comunidad? Ki garantia bo ta duna ciudadano y inmigrante cu bo ta bay soluciona su problema? Y esey nos no haya un claridad awe. Nos sa tambe cu tin diferente onderzoeknan cu ta wordo haci na cierto manera cu minister ta pensa cu esey ta lo corecto, el a schuif op e directora un rato di su posicion, el a duna un toegangsontzegging, anto e minister mes ta firma tur peticion, e minister mes ta aproba tur peticion. Kiermen, Marco, si abo tin WhatsApp di minister, bo por double check cune si el a firma bo peticion caba. Anto Dimas mes, na cierto momento ta keda pega, si ami no tin contacto cu e minister directo, ami ta afhankelijk di Dimas. Paso ami tin cu warda 2, 3 aña pa un contesta. Anto e bisa ya, no ta asina cu bo tin cu crea e impresion cu lasonan politico ta duna preferencia na hendenan pa haya nan permiso. Pero laga mi bisa bo, Marco, laga nos ta hopi claro cu tin hopi persona cu por medio di contactonan directo cu e ministerio of cu e minister ta logra haya nan papelnan sali keda cla y haya nan firma, cual tambe ta algo un hecho hopi peligroso, pa e minister ta dunando tur e toestemmingen aki cu su firma, descartando full procedura cu lo mester eigenlijk encamina manera bisa ariba nivel di gobernacion.